Eesti Rahva Muuseum hakkab koju jõudma. Raadil toimetavad läbisegi etnoloogid, disainerid, insenerid, koordinaatorid, kuraatorid. On 6. september, kui meie oma kaameraga ERMi jõuame. Üks oluline objekt on juba kindlalt kohal. Jakob Hurt. Alustame oma retkei kusagilt mujalt kui Jakob Hurda juurest. Sest et kogu Eesti Rahva Muuseumi algus on seotud Jakob Hurda algatatud ja läbiviidud suure rahvaluule ja vanavara folkloori kogumisega. Jakob Hurda kogud, kui Jakob Hurt suri, vajasid mingisugust kiiret lahendust, ses mõttes, et mis neist saab, kuhu nad pannakse, kelle omandisse nad lähevad. Ja siis kiirkorras siis tulid Eesti järgsamad pead kokku ja asutasid siis Eesti Rahva Muuseumi sellise seltsina. Et Hurt on selle muuseumi A ja O ja nurgakivi, ehkki rahvusmuuseumi idee väidetavalt mõningase pärimuslikkusega, võib öelda, sõnastati esmakordselt ikkagi juba esimese laulupeo raames. Ja kui Eesti Rahva Muuseum siis asutati, siis loomulikult kogumistöö jätkus juba ütleme, siis tugevamatel alustel ja kuna muuseum osutus väga ruttu, väga populaarseks, siis õnnestus talle ka hankida sponsoreid või toetajaid ja raha. Nii et juba kogumisretkedel oli võimalik siis ka inimestel, nendele, kes käisid, ka natuke raha maksta ja ka asju osta, kui paljud kiuslikud inimesed ei raatsinud üllal eesmärgil neid niisama ära anda. Enne näitusalale pääsemist on mitmeid saale. Raamatukogu õppeklassid ka kurikuulus söögimaja, millest tõsist puudust tunneme. Aga jätame need ruumid teiseks korraks. Ikka näitus tahaks näha on seda ju 107 aastat oodatud. Üks uks viib soome-ugri alale. Selle jätame teiseks korraks ja valime kohtumiste ukse. Eesti Rahva Muuseum on etnoloogiamuuseum ja tänapäeva etnoloogia tegeleb peamiselt argikultuuri uurimisega, mis tähendab siis seda, et etnoloog huvitab selline inimeste igapäeva elu, nii ajas kaugem kui ka ajas lähedasem igapäeva elu ja mitte ainult väga väljapaistvate inimeste lood ja mitte ainult mingisugused olulised sündmused inimkonna või Eesti kultuuri ajalos, vaid pigem selline igapäeva elu, selline aeglane kulg, kõik meie teemad, kõik meie näited, esemed, mis meil siin on, aga samamoodi ka igasugused helid, pildid, filmid, nad viisil või teisel nad jutustavad tavalistest inimestest selliseid isiklikke, personaalseid lugusid. Ja sellepärast on näituse nimiga kohtumised. Aga nüüd oleme me Eesti kultuuriloo püsinäitusel kohtumised. Et nagu algselt arhitektid ise seda kirjeldasid, neid inspireeris väga mingisugune supilinna vaadete ja fotode nägemine, kus nad siis nägid, et jookseb üks tänav ja selle ümber on siis organiseeritud majad, õued, kuurid, nagu selline aguli elu nii-öelda nagu ta on. Ja nii ongi see näitus just kui peatänavaga ja siis õuede ja majadega siin juures. Kas õued ja majad on ka püsinäituse osad või need vahetuvad? Vaheldub sisu, sest et kogu sellel alal, mis on siis natuke üle 4000 ruutmeetri, on siis püsinäitus, millest üks ja põhiline osa, see pikke sirge osa siin, on ajarada, mis on siis kronoloogiliselt organiseeritud maja tagumises osas, siis algab ta jääaja lõpust ja lõpeb siin, kus me oleme tänapäevaga, ehk siis moodsa digiajastu või vabaduste ajaga. Ja siis on lahendatud siis selliste suurte sõlmteemadena, et mis on nagu kultuuriloos olulised murrangu hetked või murrangulise tähendusega nähtused asjad, mis on juhtunud, olgu see siis näiteks aurumasina saabumine külla või okupatsiooni saabumine maale või ütleme reformatsioon ja kirjaoskuse ja koolihariduse ja emakeelse kirjasõna tekkimine ja seda laadi asjad. Ja siis ülend kõikides nendes boksides või kastides ja vahekäikudes siis igas ühes on oma kindel juba teemanäitus. See on täiesti selles mõttes iseseisev või sõltumatult vaadatav, et ta ei eelda, et sa pead teistest asjadest midagi juba teadma või olema läbi käinud, et muidu sulle sellest osast ei saa täpsema taimu, mis siin on. Ja näiteks siin kohe, kui me võtame, on siis toidukultuuri näitus, seal tema taga on inimese keskkonna suhteid käsitlev näitus. Siin on hoopis regilaul. Seal eespool olid siis magamistubade näitus või see kultuuri käsitlus, et mis inimene teeb oma kolmandiku elust.
kui ta on vaene või rikas, kui ta on, eks ole, sajandi tagune või kolme sajandi tagune. Aha, või tänapäevane. Sellele on need voodid seal. No, seal on eri ajastud, eri sotsiaalsed kihistused ja vastavalt sellele on ju ka erinevaid asju, ütleme nii, et voodis juhtunud inimestega. Ikka. Ja kui me mõtleme ajastuid, et siis oli ja küll, et talurahvas sünnitas saunas, eks, aga ja suri. Aga linna inimesed pidid seda ka siis oma koduses magamistoa voodis tegema. Nii, aga nüüd tõukub teile ajalooline võimalus kohe. Me näeme saabumas tervist, rõõm näha. Me seisame praegu ajateljel umbes 20. Sajandi alguses on meid paigutatud siia aurumasina taha. Kui palju varandust jääb siis sellesse 20. Sajandist sinna kaugemasse aega ja palju on meie selja taga? Kui rääkida perioodidest, siis tegelikult on talletatud kõige hooksamalt just 19. Sajandi lõppu, 20. Sajandi kultuuri ja seda paljudes maades. Üldiselt euroopalikus kultuuriruumis oli siis suur kogumise aeg ja seda ka meil. Meil on see tihti väljendunud talurahva kultuuri tuhandetes, kümnest tuhandetes esemetes ja linnakultuuriga on tegeletud vähem. Eesti Rahva Muuseum tegeleb kõigega, mis meie kultuuri iseloomustab, mis puudutab üldse kultuuri ja selle nii-öelda tunnismärke, siis ei ole see mitte ainult niisugune füüsiline materiaalne vara, mida on hea vitriini panna, vaid on vaimuvara samamoodi, sest rahvaluule kogud, paljud ajaloolise traditsiooni üleskirjutused, lood, mis on üle Eesti kokku kantud, järgi praegu uuritakse külade lugusid, hiite lugusid, on ju ka tegelikult 20. Sajandi alguse pooles kogutud, et see on suur osa. Nii-öelda vaimuvara on ka suur osa meie kultuurist. Ja nii, et seda jääb mõlemale poole 20. Sajandi algust ja praegu me avastame lihtsalt kõik, ma arvan, ka näituse külastajaga koos, ka tänapäevast väga palju põnevat ja kujutame juba enam vähem kultuuri arengut ette, nii et ükski periood ei ole tähtsam kui teine ajaloos. Kohtumisi ühendab siis ajarada? Mitte ainult. Ajarada on üks nendest 12 osast. See on üks näitus, kus saab kohtuda eri ajastute inimestega. Või siis vanema aja puhul me räägime inimestest nende asjade läbi, ütleme, muinasaja puhul meil ei ole kirjalike jälgi ja ammugi meil ei ole intervjuusid, mis meil on näiteks tänapäeva puhul või meil on näiteks keskaja puhul, vaid on järel ainult esemed ja siis me püüame tõlgendada neid esemeid, jutustada nendest inimestest esemete kaudu. Natukene tänapäeva poole tulles keskajal ja uusajal on meil juba kirjalikud materjalid, kirjalikud dokumendid. Kas sellest riistast heli ka välja tuleb? Auru lokomobiil Lents iseenesest midagi eriti ei erita siin. Ei töötada ja ei aura ega ei suitse ja häält ka ei tee. Aga tema lugu on meil üles tähendatud, seda saab igaüks lugeda. Ta ei ole Eesti kõige uhkema ja omapärasema looga aurulokomobiil, aga ta on taastatud esialgsetes värvides, esialgsel kujul ja ta tegelikult sümboliseerib sellise sümbolobjektina kogu moderniseerimise aega Eesti kultuuris, sest kultuuri ei saa majandusarengute vaadata. Kogu meie kultuuri Eesti Vabariik takka pihta võlgneb tänu tegelikult talude päriseks ostmisele ja ka sellisele tehnilisele uuendusele nii maal, kus oli aurumasinal väga oluline roll. Meil ongi tants ümber aurukatla siin päris keskel kogu näitus, kui ka linnas, kus aurujõul pandi vabrikud tööle. Nii et see tema lugu laieneb kogu näituse mingile perioodil ja selle tõttu ta on meil väga tähtsal kohal. On teil mingi enda selline kallis paik ka siin? Mina olen tegelenud teadlasena keskaja kultuurilooga. Selle tõttu kindlasti ristiusu tulek, see periood
ja ka luterlusele eelnev ja luterluse järgne selline kirjakultuuri areng on siin näitusel mul meelisosad võib öelda, aga minule kui eestlasele on kõige tähtsam see reliikvia, mis meil siin on, see on Eesti üliõpilaste seltsi esimene originaal lipp, mis 1884. Aastal õnnistati Otepää kirikumõisas sisse ja see on tõesti niisugune reliikvia, mida praeguseks on vähesed näinud, aga tulevikus iga üks, kes sellel ajal, kui näitused lahti on, näituse saali astub, saab seda vaadata kogu oma ilus. Tänasel päeval peaks lipp juba omal kohal olema. Meie näeme vaid tühje vitriine, nii see muuseumi ehitus käib. See saal, mille nimi nüüd on Rahvas ja riik, siis seda me siin lavastame kahes osas, et siin on niisugune üldisem osa, aga ka hästi palju, kui me näitame siin mitmesugust sümboolikat, niisugust sinimust valget sümboolikat ja tema arengus. Aga see kõige püham koht siis on nüüd siin. Ja siit saab aimu siis ka, kui suur see esimene ajalooline üliõpilaste lipp oli. See lipp on väga suur, aga niisugused nad omal ajal tehti üliõpilasorganisatsioonid oli kõik. Kui sa vanade pilti pealt vaatad, siis ikkagi varras oli 6 meetrine, siis see lipp, ta on natuke, kui ma õigesti mäletan, siis alla 4 meetri natukene. Eesti üliõpilaste selts andis selle juba Eesti Rahva Muuseumise hoiule juba enne sõda. Juba lipu 50. Sünnipäeva puhul, siis 34. Aastal. Ja ta oli siis siin muuseumis ja tänu sellele, et ka muuseumi direktor 40. Aastal oli EÜ-esimees, siis saadi siia sisse ja õigeaegselt siis, kui okupandid tulid, vahetati see EÜ-esi esinduslipu vastu välja, nii et keegi midagi ei märganud, et see ajalooline lipp viidi kohe minema. Ja sellest on omaette pikk lugu, kuidas teda siis sõja ajal ühes ja teises ja kolmandas kohas peideti ja kus ta siis lõpuks ole oma pikaajalisse asukohta seal selles Läänemardi talus jäi kuni siis 90-iseseisuse taastamiseni. Muuseumi uue hoone avamiseel. Millega etnoloog tegeleb? Jah, ma võin öelda, millega mina olen viimased päevad tegelenud. Mina olen viimased päevad tegelenud hõbeaarte kokkupanemisega, vitriini. Nii et see on üks meie ajaraja eksponaatidest ja see on hõbeaare ja ta põhinebki tegelikult suuresti ühel Eestist leitud hõbeaartel. Nii et seda me oleme teinud ja pannud siis kolleegiga seal vitriini ja see on väga huvitav töö. Üldse meeldib igasugust aaretega tegelda ja naistele veel õbeehetega ja nii et. Aga tähendab, see leidib 20. aastatel. Tuli Taru omanik oli see, kes maaharjumisel ta kätte sai. Või maha jäänud põhjasõja ajal, et hilisemad mündid on just sellest ajast. Praegu me oleme veel töösituatsioonis ja tunda on, et mul on täiesti võimalik ka see õllekapp sealt laualt haarata või... Kahjuks ei ole. Ikka keelatud. Mulle tundub, et nad on nii välja pakitud või nii välja pakutud, et ainult siruta käsi. Võt selle käe sirutamise koha pealt oleme kinnuksed valsad olnud. Mis praegu nüüd on... Meie jaoks ka täiesti uus lähenemine selles mõttes, et meil on siin nende maastike peal, me nimetame neid, mida te siin näete, selliseid aluseid eksponaatidele, me nimetame neid maastikeks ja siis ühel maastikul on seal, kus on tegemist linaga, on film lina tegemisest, siin on õlletegu. Ja paraleelselt sellised talupoja toimetused, kõik kus juures mõeldud on nüüd otseselt ka niisuguse mõtte peale, et nii see õlletegu oma nõudega lõpeb seal talupoja söögilaua juures, kus on näha seda, et millise suure ja kauni tooli peal istub peremees ja siis seal ümber on teised selle talupere liikmed. Ja võtsime ka väga just niisuguseid toole välja meie fondist, kus on peal aasta arvud. Ja noh, et ühesõnaga, et saan ta teada täpselt, mis ajast see tool siis pärit on. Ja kaks õllekannu on ja kauss on nii paljude lusikatega, kui palju on tool, aga kauss on ainult üks, nii nagu vanasti kippus olema.
Olgu siia õllekannude kõrvale antud ka üks elektrooniline vidin. Esialgu seisab nurgas terve pinu mingeid ekraane. Milleks need? Sellisel mahub ütleme umbes ajalehe juhtkiri, aga palju targem jutt lihtsalt. Eestis vähemasti esmakordselt ja üldiselt ka peaaegu ülemaailmselt esmakordselt kasutame me muuseumi eksponaatide vitriinituris etikettidena elektroonilisi ekraane, mis annab meile võimaluse tutvustada muuseumi ja ekspositsiooni väga paljudes keeltes ilma, et me peaksime selleks kasutama rohkem pinda. Samas kõige lisaks me saame neid tekste täiendada ja muuta mugavalt, sest need paiknevad kuskil arvutis. Ja muuseumi avamise puhuks on meil siin neli keelt esindatud, siis eesti, inglise, soome ja vene. Ja iga muuseumi külastaja saab siis seal valida endale vastava keele sooviga kiipkaardi, mida siis siin ekraani juures näidates, see ekraan vahetab talle temale sobiva keele. Ja nüüd edasi me nendest neljast keelest kindlasti jõuame kaugemale, võibolla 10, võibolla 20, nii süsteem võimaldab kuni 50. Praeguse seisuga on niimoodi öeldud, et nendel ekraanidel kokku on kuni 500 lehekülge teksti. Raamatu lehekülge, tavalist standard lehekülge, kui mõelda, et see ühele inimesele ei ole tegelikult ühe päevaga jõuahane läbi lugeda. Ja. See on üks korralik paks raamat. Ja. Nii et siin lugemist on palju. Nii palju, kui meil praegu siin esemeid on, ei ole kunagi olnud varem muuseumi eksponaate välja pandud oma meie muuseumi kogudest. Aga muuseumi ajaloo uurijana võin ma öelda seda, et mulle valmistab väga suurt hea meelt seda, et väga paljud nendest esemetest on tegelikult kogutud Eesti Rahva Muuseumisse juba rohkem kui 100 aastat tagasi. Kui esimesed muuseumi vanavarakorjajad käisid ja tõid täpselt need samad õllekannud ja rangipuud ja kõik, mis siin näha on, seljas vedasid kohale ja siis Tartus said nad mitmes erinevas kohas oldud, nii ka kui lõpuks on siis see niisugune suur finaal siin meie Eesti Rahva Muuseumi uues majas. Nii et esemed on tõesti leidnud lõpuks sellise ilmselt kõige mugavama ja kõige rohkem aupakliku koha. Kui palju ja millist rolli mängib nende vanade asjade keskel uus tehnoloogia? Mina arvan niimoodi, et see uus tehnoloogia moodustab väga hea partnerluse. Sellepärast, et ei pea olema alati see, et vana asi on ka vanas interjööris ja see, et tänapäeva inimene ilmselt naudib seda vana asja tunduvalt rohkem just nimelt uues ja kaasaegses interjööris kui mingisuguses sellises vanemas ja vaesemas. Konseptuaalselt see tulebki kokku argikultuuri märksõna kaudu. Traditsioonilisest ajalookäsitusest eristab meid võib-olla kõige rohkem see, et ajalookäsitluses vaadatakse silmapaistvaid üksiksündmusi, silmapaistvaid inimesi, kes on olnud otsustajad, on olnud võtmekohtadel nende üksiksündmuste pool. Meie võib-olla, mõnedel juhtudel me räägime nendest ka, aga sagedamini me leiame selliseid inimesi, kes sellises suures ajalonarratiivis võib-olla niimoodi välja ei paista. Samas kõik see selline argikultuuri ajalugu huvitab ka päris ajaloolasi, huvitab ka arheologe, erinevate distsipliinide esindajaid. Ja meie näitusel ongi just see koht, kus saab neid lugusid rääkida. Ja me siia näitusel oleme ka toonud selliseid materjale, kus kajab nende ammu surnud inimeste hääl. Näiteks me oleme siia teinud filmilavastusi, mis on põhinevad kas kohtudokumentidel või siis uuemal ajal erinevatel personaalsetel mälestustel, päeviku märkmetel ja nii edasi. Et need kohtumised on siis läbi aja, alates kiviajast kuni tänase päevani kohtumised tavaliste inimestega. Näiteks on selline film, tunniajane film umbes, 1768. aasta nõiaprotsessid Läänemaal, kus meie jaoks on ekstra ära tõlgitud kahe siis selle protsessi protokoll. Ja siis see protokoll on nüüd lavastatud niimoodi, et inimestel on ikkagi etnograafilised rõivad seljas ja me oleme kasutanud vanu originaal muuseumi museale, oleme kasutanud see nendes filmides. Nii et seal on, jälle kui sa küsid, et mitu eksponaatidel on, siis seal filmis on tegelikult tohutu hulk neid eksponaate ka näha ja võid neid suurelt jälgida. Aga sealt saab nagu siis aimu, et kuidas see protsess
protokolli järgi tegelikult käis ja kuidas isegi pärast kõige lõpuks kohalik mõisnik ütles, et või kohtunik, et palun andke talle armu, et need on ju kõigest natuke põrund küladütrukud, et kes üksteise peale kaebasid või lihtsalt halva iseloomuga inimene, et ta ei ole nagu surma väärt. Aga kuna teatavasti Eesti oli nõiaprotsesside osas Euroopa esirinnas sellel 17. sajandil kahjuks, eriti oma rahva arvu arvestades, et siis on oluline kultuurilooline fenomen ja seda oli nagu vaja käsitleda. See on üks näide originaalfilmist, mis meil on siia ekspositsiooni toodetud ja seda võid sa vaadata siin püsti seistis tund aega siin enda ekraanide taga, aga me kindlasti hakkame nendest tegema ka teatud aegadele eraldi seansse ja selleks, et saaks nagu mugavamalt vaadata. Aga meil on ka näiteks siin 20. sajandi algus on samamoodi siis juba toetudes inimeste isikuloolistele andmetele päevikutele näiteks on revolutsiooni sündmuste ajajärku, siis on seal revolutsionäär ja mõisnik ja nii edasi. Aga see on ka nagu lavastuslikumaid asju, nagu näiteks, et kui on võetud siis selline 100+ aasta tagune laadasituatsioon, kus teategi, mis pidi olema, eks ole, timp sai ja said see ka, aga sul pidi seal ennustaja olema ja hobusepärisnik ja teatud kindlad tüübid, inimtüübid, eks ole, kes on siis kirjeldatud ja kes on siis pandud rollidesse ja siis mängitakse need rollid selle läbi ja ennustaja muidugi on selline, kes ennustab ikka päriselt. Ta on niisugune interaktiivne lahendus, et ta tunneb ära, et kas sul on pikk või lühike või noor või vana inimene seal see ekraanis vastelt sellele ajab sulle mingit kägu. Kõik on praegu plaaniliselt, et millal sa paned lippu välja, millal tulevad aabitsad. See tunniplaan on teil juba praegu olemas või? Ja aegread on kõigi tegevuste jaoks olemas ja tegelikult läheb kõik ladusalt, nagu ma ütlesin, üldises plaanis. Võibolla imestatakse, sest palju on räägitud probleemidest ja ka niisugust headest asjadest ju ka igapäevaselt keegi eriti ei kire. Aga meie jaoks oli algusest peale teada, et meil on tuhandeid detaile ja ainult sadu probleeme. Ja need probleemid me lahendame töö ja optimismiga. Mida koordinaator praeguses selles muusiumi faasis siin koordineerib ja teeb? Kõige rohkem siiski eksponaatide valmimist praegusel hetkel ja siis selle juures seda, kuidas asjad reaalselt vitriini saavad, seda, kuidas valmivad tekstid, samamoodi neid multimeedia puutelaudu, kuidas need valmivad, siis seal on pildimaterjalid, on tekstimaterjalid, kõik seda sorti asjad. Et kuna see näituse meeskond on meil suur, ma arvan, et ma peast isegi numbrit ei tea öelda, aga meid on kindlasti üle 40 inimese, kes on erinevatel aegadel olnud selle näituse loomisega seotud. Osa nendest on Eesti Rahva Muuseumist, aga väga palju, vähemalt pooled on väljaspoolt meie maja. Siis kõikide nende inimeste koostöö korraldamine ja ajakavast kinnipidamise korraldamine. Aega jätkub ikka? Ei, aega ei ole kunagi üle liia. No me panname oma parima. Kui palju see muusium on andnud üleüldse sellele muusiumi teadusele nagu nii-öelda mingisugusi suundi või kujundanud tema liikumisrada? Sellel hetkel, kui Eesti Rahva Muuseumi avame 1. oktoobril, sellel hetkel on ta maailma kõige parem, huvitavam ja moodsam muusium. Võibolla järgmisel päeval avatakse kusagil mõni moodsam. Sest mitte kunagi ei tohi teha ju eilse päeva asja, et kui sa teed, siis sa pead tegema maailma parima. Ja meil on lisaks sellele, et meil on siin papitükkide asemel, kuhu kirjutatakse tavaliselt tekste peale eksponaatide kohta, on meil e-etiketid, kus lugerite pealt neid tekste loetakse ja võib vahetada erinevatesse keeltesse. Ja palju muud niisugust huvitavat leidust on meil näituste sisu ja ülesehituses ka, aga meil on museoloogias ikka 3 pikka sammu tehtud, mida vanades majades ümber ehitus on väga raske teha, kui ruumi napib, aga meil on nad algselt olemas. See on tegelussaal, kus on just haridusprogrammide jaoks ideaalne koht, kus saab tegeleda ajaloo tunnetamisega, kus saab katsuda koopiaid, erinevaid makette ja saab tõesti väga huvitavaid tunde teha. Meie põhilised uudised sellele lisaks on avatud fondisaal,
kus saab näha kollektsioonide kaupa. Kui nüüd sel ajal on lavastuslikud näitused ja lavastuslikule näitusele sa ei pane ühe mehe kätte 10 relva või pulmastseenis laua peale 2000 tõllekanne. Aga tegelikult keegi tahaks vaadata kogu tüpoloogias, regionaalses arengus, piirkondlikus arengus, kõiki neid sarnaseid esemeid, kollektsioonide kaupa. Ja just kollektsioonide kaupa me hakkame avatud fondi saalis asju näitama, nii nagu nad fondis päriselt on, kogu oma rikkuses kõik kollektsioonid järjest. Esimene neist on kõige tuntum õllekannude kollektsioon ja siis vana mööbli kogu siis alumisel korrusel läbi klaaspõranda saab seda ka piiluda. Aga edasi siis valime juba järgnevaid kogusid, piibud, relvad, lambid, mida iganes. Ja see neid on väga huvitav kindlasti vaadata. Ja kolmas niisugune ime tegelussaali ja avatud fondisaali kõrval on osalusnäituste saal. Niisugune saal, kus inimesed saavad ise oma näitust teha. Muidugi korraga mitut näitust seal ei tee ja selle tõttu peab ideede nimel vaeva nägema, aga tõesti me otsime häid ideid, kui kellelgi, kes muuseumi asjandusega on üldse kokkupuudet olnud. Mõtleb, et vaat mingi kultuurifenomen talle pakuks tohutud huvi. Ise ei oska näitust teha. Meie anname talle teadur, kuraatori juurde, leiame raha sinna juurde produtsendiga ja anname meistrimehed ka, kes selle näituse üles ehitavad ja nii, et iga üks printsiibis saab oma huvitava näituse meie majas teha. Et jah, maailma parim muuseum. Siin kohal jääb meie ringkäik maailma parimas muuseumis pooleli, et jätkuda ühes järgmistes saadetes. Vaatamata jäi Soome-Ugri koopa kõrval ka kunstinäitus rahvusromantismist ja palju muud, mis septembri alguses veel ehitusjärgus.